I bod ar y ia, mae e just fel... Dwi ddim yn gwybod sut i esbonio, mae e'n buzz. Dwi'n teimlo bod sglefrio a hoci yn cadw fi'n ifanc. Mae lot o bobl, mae fel teulu lawr fan hyn, a mae lot o nhw'n ifanc yna fi. A dod lawr fan hyn gyda ffrindiau yn ei arddegau i fyny. A dwi'n sglefrio nawr gyda merch fi, mae hi'n 12. A mae just yn ffantastig, mae'n buzz. Bod corff fi ddim yn teimlo'n ifanc, yn enwedig ar ôl ymarfer, ar ôl nos Wener, dwi fel zombi. Ond mae werth pob eiliad. Pan o'n i'n yn yn arddegau, o'n i wedi dechrau wneud sglefrio. Ond dwi ddim really yn elegant figure. So oedd e ddim yn mynd yn bell, ond oedd y cariad y fi am yr ia. Ac deithon ni nôl lawr pan oedd y pabell yn glas yr un newydd, a dechreuon ni sglefrio, o'n i'n dysgu'r bechgyn, gwylio gêm hoci a Devils, ac o'n i just yn dweud, I'd love to have a go with this. So roedd boi drws nesaf i fi yn dweud, actually, mae'n learn to play. So fi nawr wedi dod nôl a just cael bach o hwyl, just trio. Dwi'n 47, dwi'n menopausal, ond yn ymhenni, dwi dal yn 18. A ni'n mynd o gwmpas y rinc gyda sain mawr yn dweud mental health is good to talk a pethau a cael lluniau. Ac o'n i jyst yn dechrau wneud pethau fel yna gyda'r tîm dros blwythnos. A wedyn blwyddyn ar ôl ni, o'n i'n cael ein dewis i bod ar y tîm. And I haven't looked back since. O'n i'n dechrau fel off-ice help. Ac i fi, mind oedd e wedyn, mind mental health. Achos o'n i wedi dioddau gyda bach o iselder. Ac i fi, nawr dwi'n nabod, mae e'n mwy o neurodivergence, so mae ADHD a pethau fyna. Light bulb, huge light bulb moment i fi. So dros 1 miliwn o bunnoedd na ni wedi codi, lan at hyn dros 8 mlynedd dwi'n meddwl. Blwyddyn yma, dyn ni ar 40k yn barod. So erbyn mis Awst, bydde dros 100 eto, a mae pob ceiniog yn mynd i'r elusennau. Mae lot yn y tîm yn dioddau gwahanol problemau iechyd meddwl, ond dyn ni fel teulu bach, mae WhatsApp grŵp. A os mae rhywun yn cael, dwi'n cael trafferth heddiw, o mae rhywbeth fel hyn neu rhywbeth fel yna, mae pawb wedyn, you've got this, it's okay. A ni'n helpu'n gilydd fel arfer, memes a gifs really silly, neu really rude fel arfer os dwi'n neud rhywbeth. A wedyn mae pawb jyst yn chwerthin o hwnna, a mae hwnna'n codi, achos chi ddim yn gallu stop o teimlo fel yna, chi ddim yn gallu helpu, a mwyafrif o'r amser, chi ddim yn gwybod pam chi'n teimlo fel yna. A weithiau mae jyst gwybod bod rhywun yn cael laff gyda chi a bod chi ar yr un tudalen gyda rhywun arall. Mae hwnna jyst yn codi chi.